Sigur hjá ykkar, liði, spilum við saman annan úrslutin. Já. Hvað þú segir um verið leik? Vá, ég veit það ekki. Veistu það ekki? Það stána maður. Hvernig var þessi mörg sem þið skoruði? Bara að mynda það. Gott samspil. Mikið bara það. Marga myndar. Já. Hvað segir þið eftir hennar leik? Sem bara áfram fram. Okay. Og myndir þið mikið Karin? Hvað, fyrstu að högga fótinn? Það er eitthvað illt í hnýi. Illt í hnýi? Það er sátt með leikinn? Já. Ekki? Jú. Var þeir annað stórkvöldlaður okkur sinnum? Jú. Stóðstu þess að hetja? Jú. Þú flottar.